Dyw a thad yr holl genhedloedd, o sancteiddio'r denw mawr. Dyw y llys di awneler gan dy lwythau deiar lawr. Doed y deyrnas mewn cyfiawnder ac mewn hedd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y sul arbennig hwn, Sul Y Cofio. Diolch yn fawr iawn i chi gyd o ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes. Dewis y 12. Aeth I fyny'r mynydd a galwodd ato yr rhai y fyna ef ac eithant ato. Penododd 12 mwyn iddy'n fod gydag ef ac mwyn ei hanfon hwy bregethu ac I feddi awdurdod I fwrw allan githreilied. Felly penododd y 12 ac ar Seimon rhoes yr enw Pedr. Yna Iago fab Zebedeus ac Ioan brawd Iago, a rhoes arnyn nhw yr enw Bonegeres, hynny yw meibion y daran, ac Andreas a Philip a Bartholomeus a Matthew a Thomas ac Iago fab Alffeus
a Thadeus, a Seimon y Selot, a Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. Dath y newyddion trist wthnos diwetha am farw Quincy Jones, cerddor a chynhyrchydd ac un o gerddorion jazz mwyaf dylanwadol yr 20fed ganrif. Oedd wedi gweithio gyda nifer o sêr gan gynnwys Michael Jackson, Frank Sinatra a Ray Charles. Fi oedd e'n cydweithio gyda Michael Jackson hefyd ar y gân Heal the World, ac mae geiriau hyfryd i'r gân ac yn enwedig y gitgan, geiriau wy'n credu sydd yn addas iawn wrth i ni heddi nodi Sul Y Cofio. Heal the world, make it a better place for you and me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and me. Heddi ar Sul Y Cofio, a chymaint o sefyllfaoedd enbyd o drist ac erchyll yn ein byd ni. Dyma gitgan y dylsyn ni oll fod yn ei chanu. Heal the world, make it a better place for you and me and the entire human race. Ac mae i'r eglwys Gristnogol ei lle yn y dasg o iachau'r byd hwn a'i wneud yn well byd. Ar ddechrau weinidogaeth, fe benododd Iesu Grist 12 o ddynion i fod gydag e, ac i'w hanfon allan i bregethu ac i feddu awdurdod i Iachau. Dyma'r adnod yn Efengyl Marc. Penododd 12 mwyn iddynt fod gydag ef, ac mwyn ei hanfon hwy bregethu, ac i feddu awdurdod i fwrw allan githreilied. Yn yr hen gyfieithiad, mae'r adnod yn dweud mwyn iddynt Iachau. Ac mae Iesu Grist yn dal i benodi pobl heddi, yr hoi iddynt yr un comisiwn i bregethu ac i Iachau. Yma Iachau felly yn rhan hanfodol o'r weinidogaeth Gristnogol. Ond sylw nad ni y bobl sy'n Iachau, ond Crist,
Crist sy'n iachau, cyfryngau iachau yw'r bobl. Nawr mae'r gair iachau yn awgrymu ar unwaith iechyd, a iechyd yn awgrymu iachawdwriaeth. Yn wir, mae gwell gan rai ddefnyddio'r term iechydwriaeth yn lle iachawdwriaeth. Mae'r gair iachawdwriaeth yn cyfieithu o air Groeg sy'n golygu cyfanrwydd. Ni'n sôn yn aml am iachau enau dyn, ond mae iachau yn ymwneud â iachau'r dyn cyfan I gorff I feddwl I enaid y cyfan ohono. Ond mae'r gair iachau a'r gair iachawdwriaeth nid yn unig yn cyfeirio at unigolion, ond yn bennaf oll y mae yn cyfeirio at y byd yn gyfan. A phwy all wadu nad yw'n byd ni mewn angen iachau heddi. Byd wedi rwygo gan falchder yw ein byd ni. Mae'r undod oedd yn y byd yr cychwyn wedi chwalu, wedi rhwygo. A'n gwaith ni fel pobl ddiw yw bod yn gyfryngau I wella'r byd, I wella'r hyn sydd ar chwal, I fod yn gyfryngau iachau yn enw Iesu. Gadewch I ni feddwl am gynta am y ffactorau hynny sy'n gyfrifol am greu rhwygiadau yn ein byd ni. Yn gynta, pwy ohono ni all wadu nad oes heddiw rwyg yn bod rhwng cenhedloedd ei gilydd. Rhwyg y gallwn ni alw fe'n rwyg gwleidyddol, a na wythnos mae wedi bod yn dyfe, mewn gwleidyddiaeth ar lefel byd eang. Dyma'r rhwyg yn fwy na dim, sydd yn bod yn gyfrifol am gychwyn ryfeloedd gweidlyd yn ein byd ni. Dyma'r rhwyg yn fwy na dim arall sydd wedi arwain at greulondeb ofnadw. Ond beth allwn ni, chi a fi, wneud ynglyn â hyn? Perygl y cwestiwn fel hyn yw I ni argyhoeddi'n hunain na fedrwn ni, chi a fi, wneud dim, a phenderfynu adael I bethau gymryd I cwrs. Ond dyw e ddim yn talu ffordd I neb ohono ni I wneud hynny chwaith. Ym mhob cyfnod mae rai o fobl Duw, a phobl digon di-sôn amdanyn nhw, wedi brwydro braid heddwch a chyfiawnder a gonestrwydd. A'r enw ar y bobl hynny yw'r tangnefeddwyr. Mae Duw yn ein galw ni heddi I fod yn dangnefeddwyr. Mae bod yn dangnefeddwyr yn golygu llawer mwy na dim ond dymuno tangnefedd. Mae yn golygu lot mwy na jes siarad am dangnefedd. Ystyr tangnefeddwr yw un sydd yn mynd ati I wneud neu greu tangnefedd. Yn hermau llywodraeth Crist dros yr holl ddeiar, mae'r eglwys wedi meddwl am heddwch a thangnefedd eriod. A'r tangnefedd hwnnw yn golygu lot mwy na dim ond absenoldeb ryfel. Mae'n dangnefedd tragwyddol. Mae'n cael ei nodweddu gan gitgord trwy'r byd I gyd. Heddwch yn nefoedd ydy tangnefedd. A'n braint ni, a'n cyfrifoldeb ni, fel plant Duw, yw bod yn dangnefedd wneithurwyr, yn dangnefeddwyr yn ein byd. Ac un o amodau cyntaf bod yn dangnefeddwr yw fod na dangnefedd yno ni'n hunain. Mae'r daith huran aml yn cychwyn gyda'r cam cyntaf yn diwe. Crist yw ein tangnefedd ni, ac fel y bydd rhiant ar ddiwedd dydd yn casglu tegannau plentyn a'i gosod yn drefnus gyda'i gilydd, fel na mae Iesu yn rhoi trefn yno ni ac yn rhoi ni dangnefedd. Os mae Crist yw'n tangnefedd ni, mae bod yn dangnefeddwyr yn golygu bod yn debyg I Grist, a cherddodd y ffordd a gerddodd ef. Ac I ni gyd yn gwybod am rai sydd wedi cerdded ffordd tangnefedd, a'r rhai sydd yn ei cherdded I heddi. Nid gwaith arweinwyr cenhedloedd y byd a gwleidyddion yn unig yw'r gwaith o wneud tangnefedd, ond gwaith I bob yr un ohono ni. A diolch am yr rhai sydd wedi cerdded y ffordd hon o'n blaenau ni. Un ohonyn nhw oedd Waldo Williams, ac mi roedd hefyd yn gwybod am eraill ac yn arbennig felly am ddau y lluniodd gerdd iddyn nhw, sydd gyda'r mwyaf adnabyddus o'i gerddi, y tangnefeddwyr. Uwch yr eira wybren glos, lle mae Abertawen fflam, cerddaf adref yn y nos, af dan gofio nhad a mam.
Cenedl dda a chenedl ddrwg, dysgent hwy mae rhith yw hyn. Ond goleini Crist a ddwgryddid i bob dyn a'i mynd. Gwyn ei byd, daw dydd ei cliw, dan nefeddwyr blant i ddiw. Mae Dyw yn ein galw ni heddi o'r ieuengaf i'r hynna, o'r person mwyaf gyhoeddus i'r person mwyaf tawel, o'r lleiaf i'r mwyaf, yn ein galw ni, i ymuno yn rhengoedd y tangnefeddwyr, mwyn gwella'r byd hwn sydd mor annwyl yn ei olwg ef. Rhwyg arall sydd yn amlwg yn ein byd ni heddi yw rhwyg rhwng yr rhai sydd â digon a'r rhai sydd heb ddim. Be allwn ni alw'r doli'r hwn, dwedwch chi? Un economaidd? Mae yna rhwyg economaidd yn ein byd ni. Te beth i ni'n dymuno i alw, mae'r doli'r yn amlwg yn ein byd ni heddi. Mae'n ddolil y dylse fod yn peri gofid a blinder i ni gyd, ac i ni'n cael ein galw i achau ac i wella'r doli'r hwnnw. Mae'r pellter rhwng yr rhai sydd â digon a'r rhai sydd â mwy na digon, a'r rhai sydd heb ddim yn mynd yn fwy ac yn fwy. I ni'n cael cyfle ni yn aml iawn i gyfrannu'n ariannol ni, i gefnogi prosiectau trwy bartneriaid cymorth Cristnogol enghraifft, i helpu'n cyfeillio'n ledled y byd, i ail adeiladu bywydau, y bywydau y maen nhw'n ei heiddi cael. I ni'n cael cyfle rownd y flwyddyn i ymgyrchu i weld newid y strwytherau sy'n cadw pobl yn dlawd. I ni'n cael cyfleoedd i herio anghyfiawndere. I ni'n cael cyfleoedd i fod yn eglwysu masnach deg ac yn deuluoedd ac yn froedd masnach deg. I ni'n gallu bod yn bentrefi neu'n trefi neu'n ardaloedd neu hyd yn oed yn siroedd masnach deg. I ni'n cael cyfle fel unigolion ac fel eglwysu i ysgwyddo cyfrifoldeb tuag at y bobl hynny ledled y byd sydd yn dioddef o ganlyniad i newid hinsawdd. Llifogydd, corwyntoedd, daeargrynfeydd, lefel y môr yn codi, o ganlyniad i'r holl garbon yr ydyn ni yma yn y gwledydd cyfoethog yn ei ollwng i'r awyr. Odi mae'n gyfrifoldeb arno ni weithredu mwyn newid yr hinsawdd a lleihau ôl trad y carbon y byddwn ni'n ei ddefnyddio'n ddyddiol. Mae'n gyfrifoldeb arno ni hefyd i godi llais yn erbyn llywodraethau sy'n gwario symiau enfawr o arian ar arfau i ladd pan bod miloedd yn marw o newyn oherwydd nad oes gyda nhw fara. Mae'n byd ni wedi dod yn le bach iawn yn diwe. A bellach mae delweddau o bobl sydd â diffyg dŵr a diffyg bwyd, maen nhw'n dod mewn i'n stafelloedd byw ni trwy'r cyfryngau torfol. Mae'n ddigon hawdd gwasgu'r botwm coch i ddiffodd y teledu ac i ddiffodd y llunwau a'r delweddau hynny. O mae'n cymryd rhywun a chalon galed iawn i ddiffodd y delweddau hynny o'n meddyliau ni ac o'n cydwybod ni ac o'n calonnau ni. Ac i beidio theimlo rhyw gywilydd pan welwn ni'n plant ni'n hunain yn cymryd pethau fel teledu a chyfrifiaduron ac iPads a ffonau symudol yn gwbl gyniataol, a ni'n gwybod bod yna blant eraill yn dynesu am rhywbeth mor syml a bowlen o reis heddi. Gai fentro dweud nad oes gan neb ohono ni'r hawl i gymryd bara oddi ar fwrdd y cymyn, os nad ni'n barod i eberthu mwyn i eraill gael ei bara beunyddiol. Mae Iesu'n ein galw ni ddeffro i'n cyfrifoldebau tuag at ein brodyr a chwiorydd yng Nghrist, ac i fod yn gyfryngau i achau'r byd dolurus a phoenus hwn. Ac yn drydydd, beth mae'r rhwyg honno sydd yn ein byd ni rhwng pobl o liw gwahanol, a chefndiroedd a diwylliannau gwahanol? Hiliaeth mae'n cael ei alw, rhwyg hiliol. Ac wrth i ni feddwl am hiliaeth, i ni naturiol yn meddwl am y gorthrwm a brofodd y dyn du oddi ar law y dyn gwyn. Fe gofiwn ni am y brwydrau am laddodd un o'r dewraf o Gristnogion y ganrif ddetha, Martin Luther King, ac gysegrodd i fywyd i sicrhau yn enw Crist ar y fengil gyfiawnder i'w bobl ei hun.
Mae gen I freuddwyd, medda fe. Mae gen I freuddwyd y bydd ym 4 plentyn bach yn gallu byw ryw ddydd, mewn rhan o genedl lle bydd cymeriad dyn yn bwysicach na lliw ei groen. Ac mae fywyd e'n ysbrydoliaeth gobeithio I bawb ohono ni. Dyna'n syniad ni o hiliaeth yn dyfe. Y gorthrwm a brofodd y dyn du wrth law y dyn gwyn. Ond mae hiliaeth yn golygu llawer mwy na hynny. A mae pobl ifen Cymru yn ei neges y wyllus da wedi tynnu sylw at yr hiliaeth sydd yn bod yn ein cenedl ni dro ar ôl tro ac yn ei mor ddiolchgar iddyn nhw. Rhai blynyddoedd nôl, wy'n cofio bobl ifanc yr ardal hon lle ni yn darlledu ohoni heddi Dyffryn Tywi. Fi'n cofio'r neges wnaethon nhw gyflwyno. Y neges yn annog ni ymgyrchu, I gwestiynu ac I dynnu sylw at achosion o hiliaeth ar draws y byd. Fi'n cofio'r bobl ifanc y flwyddyn honno'n gofyn pa les naeth hiliaeth i'n byd ni. Pam nallwn ni fyw ynghyd? Hiliaeth, medden nhw, yw'r ffordd weithaf o feddwl. Allwn ni fod yn hiliol wrth feirniadu unrhyw un sy'n wahanol I ni. Rhywun sydd yn edrych yn wahanol, rhywun sy'n gwisgo'n wahanol, a rhywun sy'n siarad iaith neu hyd yn oed acen wahanol. Filuniodd Catrin Dafydd oedfa ar gyfer dydd neges y wyllus da y flwyddyn honno. Mi roedd hi'n oedfa arbennig iawn fel mai bob blwyddyn wrth gwrs, ond wy'n cofio'r oedfa hon yn arbennig. Hanfod hiliaeth, medde hi, yw'r anallu I ddirnad sut y gall unrhyw un fyw yn wahanol I ni. Ie, ni'n reit a phawb arall yn wrong. Anach chi gyflwr I fod yn ddo heddi yn dyfe. Fe gawn ni'n galw gan Grist I wella'r feddylfryd hwn ar lefel leol, ar lefel genedlaethol ac ar lefel byd-eang hefyd. I barchu'n gilydd a thraddodiadau a diwylliant ein gilydd, a iaith a lliw y croen ein gilydd. Ac I gyhoeddi fod bob person, pwy bynnag yw neu hi, pa iaith bynnag sydd ar ei liferydd, pa liw bynnag sydd ar ei croen, mae pob person yn wrthrych cariad Duw. Wrth I ni dynnu at derfyn y myfyrdod bach hwn, gai ddweud fel hyn, mae'n anodd meddwl am alwad uwch na bod yn gyfryngau a chai Iesu Grist yn y byd hwn. Gwella'r doluriau a gwella'r rhwygiadau grewyd ein wledyddol, yn economaidd ac yn hiliol. Ond mae un rhaid mae rhaid ni ddweud, fedrwn ni byth a fod yn gyfryngau a chai os nag I ni'n hunain wedi'n iachau. Os nad I ni mewn perthynas iawn â Duw. Os nad I ni mewn perthynas iawn â'n gilydd, ein galw i'r berthynas honno a wna'r efengil. Iesu Grist roddodd I ni weinidogaeth y cymod. Y weinidogaeth sydd yn ein cymodi ni ar tad, yn y gobaith o'n cymodi ni a'n gilydd yn y byd yma. Wy'n hoff iawn o'r pennill hwn o ddrylliog fyd, gwel nad oes I ti a chad, heb ddod ynghyd ath blant I gymod Duw. Dynewydd wedd faluria llyd a brad, heb y drygwyddol groes nid diogel yw. Cymod ar tad wna'r bobloedd yn gytun, yr oen a laddwyd yw tangnefedd dyn. Bod mewn perthynas iawn â Duw, mwyn bod mewn perthynas iawn â'n gilydd. Ac mwyn bod yn gyfryngau i'w fedduginiaeth ef yn ein hymwneud â'n gilydd ac yn ein hymwneud â'n byd. Ar Sul Y Cofio, a'r byd yn y fath gyflwr ac y mae heddi, ein galw i'r berthynas iachusol honno a wna efengil Gristnogol. Fel na byddo mwyach, na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond ryfel yr oen. Amen. Pan fydd mw cymylau di hon ar y gorwel,
a sŵn tafle graen sgrechian drwy bob awr. A bomiau yn distewi can yr adar, a'r cyrff yn gelain eto hyd y llawr. Taw geiriau gwag wleidyddion i'r rhai sy'n byw mewn cyffion, a'r freuddwyd sydd yn marw gyda'r wawr. Pan bydd dagrau plant yn llifo hyd ei gryddiau, ac ofn fel mantell dywyll dros o'i byd. Pob dydd yn y nos, pob breuddwyd dri yn hunllef, a Covid sydd yn cerdded lawr y stryd. Taw geiriau gwag wleidyddion i fywydau sydd yn nyfflon, a nobaith heno sydd yn siglo'r cryd. Cana i mi gan o heddwch, can y colomen wen, ar ei adenydd gad i'm deithio, heddiw'n rhyd i'r nen, i ledain i'r neges fythol, dros o'm ni gyd, cana i mi gan o heddwch, ym mhob rhan o'r byd. Pan bydd arswyd eto'n ffrwydro yn y dinas, sŵn cyffro sydd yn boddi yn y llwch, o chwerthin sydd yn marw yn yr oerni, a gwaith sy'n gorwedd eto yma'n drwch. Ond geiriau gwag wleidyddion sy'n suddo'r addewidion, i'r rhai sy'n glynu heno at y cwch. Cana i mi gan o heddwch, can y colomen wen, ar ei adenydd gad i'm deithio, heddiw'n rhyd i'r nen, i ledain i'r neges fythol, dros o'm ni gyd, cana i mi gan o heddwch, cana i mi gan o heddwch, ym mhob rhan o'r byd, ym mhob rhan o'r byd. Cydweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, fe drown ni atat mewn gweddi nawr ar y sul arbennig hwn, Sul Y Cofio. I ni'n dyfoli diarglwydd yn dad, mab ac ysbryd glân, ac yn diolch i ti am dy ofal ohono ni, ac am bob bendith a dderbynio ni o ddi wrtho ti o ddydd i ddydd ac o awr i awr. I ni'n gweddio dros ein byd y bore Sul Y Cofio hwn arglwydd, ac i ni am gyffesu gedfron di, bechodau a diffygion y byd, i falchder, i hunanoldeb, i drachwant, i ymrwyniadau a'i gasineb. I ni am gyffesu'n cyfran ein hunain hefyd yn yr hyn sydd o'i le'r y byd, a'n methiant i geisio ac i sicrhau'r heddwch yma, y mae Duw yn ei ewyllysio ar ein cyfer ni gyd. Trig ar ha wrth ein o dad nefol, wrth i ni ofyn i ti i faddau'n beie. A wneud i gadarnhau a'n cryfhau ni ym mhob daioni, a chadw ni yn agos ato ti. Gweddiwn arglwydd dros heddwch y byd, dros wlad weinwyr a llywodraethwyr, iddynt gael doethineb i'w wybod beth sy'n gyfiawn, a gwroldeb i'w gyflawni. Dros bawb sy'n gweithio i wella'r berthynas rhwng gwledydd a'i gilydd,
iddy'n ddarganfod y ffordd wirioneddol i gymodi ei gilydd, bobl sy'n wahanol o ran cenedl, o ran lliw eu croen ac o ran credo. A thros holl blant dynion drwy'r byd, iddyn nhw gael cyfiawnder a rhyddid, a chyfle i fyw mewn diogelwch a heddwch. Arglwydd grasol yn dewyllus di y mae ein tangnefedd ni. Cyfeirian calonnau a chalonnau pobl ym mhob man ata ti dy hun. Fel trwy nerth yr ysbryd, y sefydlir drwy'r holl fyd, yr heddwch sy'n seiliedig ar gyfiawnder. Gweddiwn dros baw sydd yn dioddef o ganlyniad i ryfel. Y clwyfedig ar anabal, yr rhai y dryswyd ei synhwyrau, yr rhai y gwanychwyd neu y dinistriwyd ei ffydd yn niw a'i ffydd mewn dynion. Y gartref ar ffoduried, y newynog, yr rhai y gollodd ei bywoliaeth a'i diogelwch, yr rhai sy'n galaru am anwyliad a gollwyd, yr rhai y gollodd briod neu blant neu rieni, ac yn enwedig yr rhai nad oes ganddynt i'w cynnal yn ei trallod, y gobaith sydd yn Crist Iesu. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Tosturi arglwydd os bawb y gweddiwn drostynt, a helpa ni ddefnyddio pob dioddefaint hyrwyddod y deyrnas di, drwy Iesu Grist y fab, ein harglwydd, hwn ei rhoes ei hunan droson ni ar y groes. Ac a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, diled y deyrnas, gwneled dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gadewch i ni offrymu gweddi gyda'n gilydd. Gweddiwn. Arglwydd ein Duw a'n tad, a ddinedwn dy wasanaethu di a'r holl ddenolryw yn achos heddwch, i gyflenwi anghenion a lleddfu dioddefiadau dynion clod i ddenw di. Arwain ni ath ysbryd, rhoi ni ddoethineb, rhoi ni wroldeb, rhoi ni obaith, a chadw ni'n ffyddlon yn awr ac am byth. Amen.